Oh dulu na to, do batal ni. Anop ya. Dulu sama dulu hama di son, baru kita angkat tu son. Jadi songono begini, dah, iya tarik nanti foto. Habis diangkat begini, tarik tempat tidur, baru naik kemari. Oke, sudah. Agak tusah saya di itu ngatong diguting nih unang kami madabun diguting nah pinggang sudah. Kevin ikut kau di sini enggak dari sana enggak boleh, dari situ, dari sini semua sudah. 1 2 3 ya, tarik tempat tidurnya. Sudah jalan. Coba luruskan. Dua di son. Sana, dua di son. Geser ke belakang sedikit. Ngabe? Ngaboy. Ngabe asa tojo tulakta dohot hula-hulata. Dibuka ikatannya. Saluhuna acara parmopoon di damang natua-tuai tupak martua si hotang manangopu Jeremy Doli tutu umur madamangon 21 tahun. Jadi parjolo mahita maredde sian nomor 220 itu dihamu musik nami. Mandok mulai di mahami ali Tuhan apalagi manogotong nungan didungan tihodo hami Tuhan mamolus sian burngina holon saat ditikion di bagasan hai pasung ima boy hami pajupang muse di parpunguan nami di boto hodo Tuhan di tonga-tonga bagason ama nami nahinahlongon nami jumolo na di jauho tulabung muda badiay Tuhan nuaing marpungu mahal ima di acara pamasukon tu jabu-jabuna manang tu batang say homa Tuhan na mga turun saluhut na di acara nami terlumobi di hasuhuton mulai sian manogoton sahat tu di acara paradaton kupasat hanima Tuhan nuaing parpungon namion lau nang membegi hatam nabadiai di tonga-tonga papungon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai martangiang kami tuho amin.
Shalom jala horas madita salut manginang upung Jeremy boru rodo hami inang sian huriata HKBP Sidorami dot aka ruasta dot sude aka dongan na masih holongan tu keluarga ima memben acara pamasukon tu jabu-jabuna amata na hidumolo na dilak tuata di bata sian tomatuna bagason ala nido marhipi hatani di bata na denet hami apala di tikion di acara na tersurat sian buku Yohanes bidu 10 sada mamuka sian ayat 25 satro di ayat 26 songonon ma didok ahudo haheon dot angunduan na mangoludo na porsia diau nang pe mate ibana jala ganuk na mangolu jala na porsia dia na sotupa mate ibana saleleng-leleng porsia doho disi akulah kebangkitan dan hidup barang siapa percaya kepadaku ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Percayakah kamu? Untuk itu ima sada suku-sukun di ngoluta pertanyaan yang sangat besar. Mangidohon mahita di tangyang hato patai tangyang na pinasat Tuhan Yesus tua kasih jana ale amanami ale amanami na di panogijang say pinor badia maguarmu say Roma harajanmu say saut mawamoni roham di banua tongon songon na di panogijang lehon matohami sarion hanguluan siapari sesa dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa Tuhami unang hami tugiho tu pangujunan palu ama hami sian pangagu ai hodon puna harajaun dohot agogoon rodi hasangapon saling leleng amin sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holom ni roha debata am dot parsoran iton di porobdia ima na sai toktong mandongani mangaramoti dohot mamasu-masu hamu di tikion saat rodi saleleng ni lelengna amin amin. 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 Horas mandita sudah. Horas pasat muse. Jadi mau lihat mah di hamuna panggulan hurian nami HKBP Sidorame janami kota kami rajai songon pangiduan nami dina Maria Raja Hita Nabudari. Asanian diobason baik kamuna raja nami adat tu par saurmatuau ni damangon asanian tujulan yeron dia kagoparanna dapot songo katani situa-tua tu panggalna songo buar-buar turitarna songo mual torodangna songo bulan tu bicarna songo mataniari raja nami di tangyang munema Hupai dohami gomos di hamuna tulang nami doho tulaluan nami adat ni habata hotai pasah tamuna raja nami dinong sormatua damang na taholongyon
Songoni mahata nami mamuhai di bagasan oposon tuhamuna hula-hula tulang nami dohot hula-hula nami maulati ma kupasatai ma tuhamuna nama ngulu leku disun rodo hami pinopar tulangmu pinopar tulangmu nalaho pasahat adat perpudi persarumatuamu leku las marwani todim mulutuk kami pepinopar nabui pasahat toni saat dotang yang kami sarumatua ho leku omma adat perpudi si paslo nami guarni omma ulus sabu dalam nami do mertangiang tutuani asama naputina ulion nadenggan di pinoparmu tuari marsogut jadi songoni majo saat ni ata tule nami anok da behai pe pasak maju ulus sabu ni letak jadi di bodohku itu omma akapino pernai bapam ima tulangi layon di pasaruma tuan nyon molutuk pe torop pamin dale dak piga las marwah kita manangi akon jadi modo di perkeluarga aku sampai ciu beho jadi di berenami siakangan ada batak do nama dok molo mate ama anak siakangan naga biama ale unang ka bisa latangkap po bere tang naga behoma biaya sudiang ki mo daw daw tanggung jawab keluarga contohna mambimbing akatinodomu ibotom monodong ulon ni tulangmu ulon ni opung ulon ni ikokoro mabeta-betai dalam mengajari ron unang mabirubah musuh baru amik tang tanggung ko ni abi borok daw jadi ono madongan ni oma masuk merek kondisi ni omak dah alana aben na cerita anak perlu be keliling mangolu itu on mamereng akapau puna di hari masuk jadi aking nungai pasat tami so ingok mai sadok di kudian ni arion ikut tabading gamma akatinodomu be na pudo amu na mariboto tarlumobi para dokonoma ate ima bereda jadi di pasat tami ulus barpudi ada barpudi mon tulayon mana puji nauli akan nading gamon di sanu pino pardi layon emma tutu jenak kaning hatani perjamidan nak kimadok na mangolu do na porsia nak pemati ibada jadi mangolu do warni leon do bagai bengkoka don katino do ate jadi tujuan neron modohami imatang yang ngami jadi modo dak boy pehami do sonon dari gona do mana ay mamatungan yang dinalabora do mudah dia udah non diur dan atas pamatak di nabang don ada perjuangan kayak jadi di hongmong nami nasa dabok ma songon na dokon ni na tua timbut yang ni rumah timbut yang ni sopo nung gagabi lain nami na tua munaon nung sarmatuaon asimaruhan di bata ugabi ang mahamu pinopar na akka na poso mis tabatua perlingkungan ni si borok apat dari bataro silot tua horas mahita saluhna di pararot sahat ni solu sahat matuat teak nung sahat lain nami nung sarmatuaon mopo tu jauh-jauh na supirun di tangan na saham mahito tu panggabian saham mahito salu na parhorasan songon ima kata siap kami tulang muna marga sibulun mulai di mana ibotom doa kaidam keluarga saluhna na sambedan dohot aktasian hutan asing roro hami naturut berduka cita sedalam-dalamna di parsormatuaun ni lain namyon itu
romahami akai botom hula-hulam ima sau do nasinakapan mito do nasinakapan nilayon dipangidohodora ditiki haposommu lau mangurus akabere namion do akka pinoparmi ikon saur matua sau do dilihat tuhatta parsaur matuaun dilekon suang-songoni nang dihoito jadi saunari itu pasahaton nami ma ulos sampai tua tibotokku anggia manape tu pudian nyari di pudian dilekon akka tu pinoparna anggia ma tutu martinangi akka sahalan yakoputa suang-songoni amatta dadi surguan manangi-nangi may mana lau paturehon akka pinoparmon suang-songoni nangi botokku saya gajang mangurbu itu botima siak kami tulang seturi pasal Pasahton 10 sampai 2 ya ma 10 ka nauli nadinggat untuk pusong ini maka pinoparmon kay bibere liba saya tahu maka saya besar saudara siap saudara sasa disuruh sama tu 3 ras leleng mau mangulu dalah ras-ras matutu Arung next pas atau muna hata adrakso di sauri donga sahuta Andope acara ima kira buat ya bicara orang jadi upasa time tu donga sahuta lau manauri ulota jadi mau lihat tema itu soalnya manang tulang ngami manang hula-hula nih si hotang di son marga seturi nunga di pasahat be ulos sampai tua sampai maka tua tujulan erion tu paparan ini tua anggiat tok tu hatta di pangasahot di nguluna jala di pasahat mai sudi dumobi ma itu di sana teh pasahat matu jahoba nasa parsoriumi anggo hamis ya dong asahuta tanga pala barani hamin nian adok kono do pe gudang aka sidohonon taboto do teh sedia liling go pe naung borhat beres setong ni bagaso jadi masih pulang mahita marhiti hatan tu hatta jadi di hata panggabian hata parhorasan paso-paso na pinasan itu laksi bolun soni manang hula-hula siaturi ba dohonom nami ma satu tuin na duhur tuin na lote hata panggabian hata parhorasan pun nami maido rajan donga sahuta do si hotang matongan ijabu jadi ope raja si hotang gabi apu haumana uli apu haumana dengan nak pinasan itu lakta honi masyak kami dia sini roha doh dengan dibasana ipas do hamuna tulang nami si bolon hula-hula nami si aturi suaksongoni nang dohot raja ni donga sahuta nami ima di nalahon manghulahon ulaon parsor matuaon ni natu-atua nami opu Jeremy Dolion tulang nami si bolos sosong ni nang hula-hula si aturi nang donga sahuta nami raja nami mau lihat mahu pasahat kami di riani rohamuna dohot di holam muna maradopon hami bonahasuhuton lumobi di hamuna tulang nami si bolon nang pasahaton ulos saput ulos parpudi ulos parsirangan ima tu beremuna na tua nami opu Jeremy Dolion
Raja nami tulang daktar dok kami menangaha marudok kamu talang nami holan asing di hata mauliate sanggia ma tujulan darion hobar songo pangidua munai sai sapuk batutuak kanauli sapuk makana denggan dihami poparan ni natua-tua nami nang perjulo pahoras sonon lasongon ido dohonon nami mauliate turajai hula-hula nami siaturi tulang mauliate ma di holong munai nang ro pature-ture kami burumuna beremuna di tongani bagason mauliate ma tulang totong dohamu marpangaju jala mengajar-ajari kami beremuna dohot pamuromuna Raja Nabi